الله أكبر، الله أكبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Я диналъул вацал, жамагӀат, жакъа нилъехъе бегьун буго гьоболлъухъ нилъер районалъул имам ГьитӀинов МухӀаммад-хӀажи. Гьанже гьес бицинеб жоялъухъ гьенеккалха нилъ, иншаллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъер гьаб тӀаде бачӀаралъун бугел хириял моцӀалги Аллагьас баракат бугел рукӀаги. Гьенда жаниб нилъер гӀемер-гӀемерал мунагьал чурулеб, Аллагьасул рахӀматалъе, цӀобалъе нилъ мустахӀикълъулелъун моцӀал рукӀаги гьал. Аллагьас нилъее Рамазан моцӀ бачӀиналде нилъер хутӀаралъун ругел цересел кӀалалги рецӀизе, хӀадурлъиги гьабизе, тавбуги гьабизе, цинги тавфикъги гьабеги. Жакъа дие бокьун буго бицине нилъер ислам, цинги исламалъ щиб жо абулеб, жакъа къоялда дуниялалдаса киса-кибего дуниялалда тӀибитӀун бугеб, гьаб кьвагьа-гӀанхъиялдеги, гӀадамал чӀваялдеги, гьаб жоялдеги исламалъ щиб жо абулеб, гӀадамаз щиб жо гьабулеб бугеб. Гьал нилъер диналъул тушбаби ругьунлъун руго, цинги жодоцаго ягьудияралтаниги, шаралтаниги батӀияллъун ругел гӀадамаз жодоцаго гьоркьо-гьоркьо хӀилабиги ургъун, гьаб бугебщинаб жо ислам сурун бихьизабизе, исламский терроризмилаги абун, гьаб исламалде гӀави чӀвазе, исламалда гьоркьор рикьи ккезабизе. Рагъуца, яргъица гуро гъоз нилъеда гьоркьоб жо гьабулеб бугеб, нилъ чӀвалел ругел. Нилъер ислам биххизабулеб буго гъоз, нилъеда гьоркьоб рикьи ккезабиялдалъун. Исламалда жаниб, цинги гӀадамазул идеология хисабиялдалъун. Цо-цо исламиялила ругел, жодор какги букӀинчӀел, кӀалги букӀинчӀел, динги букӀинчӀел гӀадамал ричун росун, цо-цо чагӀи чӀвазе тӀамун, кьвагьизе тӀамун, гьанже гьаб жо исламиял чагӀийила абу жо, исламалде гьаб жоги бан, нилъер ислам дуниялалдаго чӀунтизабиялъе, гьеб жоялъе кӀудияб кӀвар кьолеб буго диналъул тушбабаз. Гьанже щибха абулеб бугеб, жакъа нилъер рихьана, нилъер дуниял, Дагъистаналда хасго цӀар рагӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял устарасдаса байбихьун, цинги чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби чӀвалел, вагӀза гьабулел чагӀи чӀвалел, гьединго дуниялалдаго цӀар рагӀаралъун вугев Сириялда вугев Рамазан БутӀи, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи гьев чӀвана. Гьанже гьеб жоялда, гьеб чӀвай-хъваялде щиб жо абулеб буго исламалъ? Исламалъ тӀалаб гьабулеб жойищ гьеб? Исламалда жаниб бугеб жойищ, гьечӀеб жойищ? Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Щив чи вугони дила, жинца бокьун муъминчи, Аллагь аварагасда божулев чи чӀварав, гьев чиясе жаза бугила гьелъухъ жужахӀалъул абадияб жужахӀ, Аллагьас гьесда ццинги бахъунила, Аллагьас гьесие нагӀанаги кьолила, рахӀматалдасаги вачахъулила, гьесие ахираталда унтулеб кӀудияблъун бугеб гӀазабги хӀадурлъун бугила БетӀергьанасила абун. Гьанже шаригӀаталда жанив хӀакъ гьечӀого чи чӀвазе исламалъ биччаларо. ХӀакъ щиб букӀунеб бусурман чи чӀвазе? ХӀакъ букӀуна ислам буцӀцӀараб, цинги динги буцӀцӀараб, имамги вугев заман бугонани, мисалалъе, как тарав чиясе чи чӀвазе имамас чӀвала, имамас хӀукмуги гьабун, кинаб къайдал чӀвалев? Цин гъов чиясаса тавбу тӀалаб гьабула, как бецӀи тӀалаб гьабула, гъов чияс как бецӀулеб бачӀуни, заман цӀан гьадин, тартиб буго гъолъул. Гьебмехалъ бетӀер къотӀула гъосул как заманги цӀан, тавбу гьабизеги тӀамун, илде инкарги ккун, как бачӀочӀани, бетӀер къотӀула. Ялъунани, бусурманчи хӀакъ гьечӀого бусурманчи чӀван ватани чияс, дандбитӀун шаригӀаталъ хӀукмуги гьабун, имамас хӀукмуги гьабун, къисас босун данде гъов чи чӀвала. Гурого, цинги вахъун кьвагьун чи чӀвалев жо букӀунаро. Чи чӀвай шаригӀаталъ гьукъараб жо буго. тӀаде жоялъе живго жинцаго чӀвай. Нилъер рихьулел руго гьел кьвагьи гьабулел, зривал гьабулел гӀадамаз жалго жодоца кьвалел, кьвагьулел рихьула нилъеда. Жалгоги кьвагьизарун гӀадамал чӀвалел рихьула. Гьеб жоялде щиб абулеб исламалъ? Нилъер имамзабазул ихтилаф ккун буго жал тӀасан. Гьагъа сунда тӀасан ккун бугеб? Гьагъав живго жинцаго чӀварав чиясда тӀасан жанаизалъул как базе бегьулищила. Жанаизалъул как бугоха бусурман чиясас балеб жо, гьечӀищха хвараб мехалъ? Гьагъав живго жинцаго чӀварав чиясда жаназалъул как базе бегьулищила. Цо-цо имамзабаз абулеб буго, Абу ХӀанифа имамас мазгьабалъул имамзабаз абулеб буго, бегьуларила гъосдаса гъоб жаназалъул как базе. Куфруялда холила гъов живго жинцаго чӀварав чи. Нужеца хӀисаб гьабе жоялъул. Жиндаса жанаизалъул как баялъул хӀакъ базе бегьел бусурманчиясда парз бугоха жанаизалъул как базе. Чи хвараб мехалъ, гъов чи чуризеги, мусру базеги, жанаизалъул как базе, хабалъ гьукъизеги бусурманазда парз гьечӀищха? Гьеб жоялда гъорлъ бугеб гьеб парз. Жанаизалъул как базе биччалеб гьечӀо имамзабаз, гьесдаса цо-цо имамзабаз. Живго жинцаго чӀварав чи куфруялда гӀунтӀизавулев вуго. Гьаниб нужеца гьабе, живго жинцаго чӀварав чияс гьаб жо мугьа, живго жинца кьвагьулев чиясул хӀукму кин букӀине цадахъ цоги чагӀиги чӀван. Живго жинцаго чӀварасул гьагъаб, цинги цогидав муъминчи бусурбаби ругонани, гъов чи хӀакъ гьечӀого чӀварав чагӀазе букӀунеб жо гьаб аяталъ нилъеда бицанаха. Гьанже капурчиги чӀвазе бегьуларо кинавгӀаги, цеве какарав капурчи чӀвазе гьечӀо, кидал? Ракълида нилъгун, ракълида нилъ гӀадин, жакъа нилъ руго, капурзабазда гъорлъ жит гьарулел гъозул хӀукуматалда руго, ракълида вугев бусурман капурчиги чӀвазе ихтияр кьоларо шаригӀаталъ. Капурчи чӀвазе бегьула кидал? Имамги вугев, цинги шаргӀияв имамги вугев, имамги вуцӀараб, исламияб хӀукуматги буцӀараб мехалъ, имамас рагъги лъазабураб мехалъ капурзабазде. Рагъ лъазабиялъул хӀукму имамасулги хасал шурутӀалги ахӀкамалги рукӀуна. Имамул агӀзам левулев кӀудияв имамха, дун гӀадинав чи гуро, гьанив цеве вукӀунев какулев чи гуро. Имамул агӀзам нилъер цере рукӀарал имамзаби гӀадинал, лъунги чӀахӀи-чӀахӀиял халифзаби гӀадинал, нилъер гьагъал Шамил имам гӀадинал, гьагъадинал чагӀи имамлъиялъе чӀарал хасал шурутӀал руго, гьал шурутӀалги руго имам чӀараб мехалъ, гьав имамас капурзабазе рагъ лъазабунани, гъолъуги руго къагӀидаби, тӀоцебе рагъ лъазабунани, гьав векерун вукӀанцӀун гуро гъов капурчи чӀвалев. Гъов имамас рагъ лъазабунани, гьав цин витӀула гъозухъе чи, гьаб исламалъулги бицун, гьаб исламалъул Аллагьги нужеца цо гьаве, МухӀаммад аварагги ритӀухъ гьаве, нужеца къойил щуего какги бай, Рамазан кӀалги ккве, цинги чиги чӀваге, зинаги гьабуге, бикъуге, хъамуге абун гьаб исламалъул хӀукмуги росун, витӀула гъозухъе чи. Гьаб жо нужеца къабул гьабе, къабул гьабунани нуж, нижго гӀадинал диналъул вацал нижер рацал руго, нижеца къварилъиялъулги гӀатӀилъиялъулги нужги гӀахьаллъула, нужер боцӀиги цӀунула, нужги цӀунула, нужги нижеда аскӀоб хӀурматиял бусурбаби рукӀунилан. Гьеб жо гьабичӀонани, цинги гьеб мехалъ нижеца нужеда рагъги лъазабула, гьабги гьабула, добги гьабула, гьагъадинаб къагӀида букӀуна имамул агӀзамасул. Гьагъаб жо буцӀцӀараб мехалъ, гьанже бусурбабазул, капурзабазул боданде араб гьагъаб бакӀалда гурого, ихтияр кьоларо, цинги капурчигицин чӀвазе исламалъ. Аварагас абулев вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб капурчи чӀвазе изну кьунгутӀиялъул, ракълида вугев капурчи чӀвазе изну кьунгутӀиялъул хӀакъалъулъ аварагас абулев вуго: «Ман къатала мугӀагьидан лам ярихӀ раихӀатал жаннати». Щив чи вугонаниги нилъгун къотӀи-къаялда вугев капурчи, ракълида вугев капурчи чӀварав чиясда алжаналъул махӀ чӀваларилан абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Алжаналъул махӀалъе сипат гьабулеб буго хӀадисазда, диналъ сипат гьабулеб буго 40 соналъул, 40 соналъ чи вилълъун унел манзилалъ рикӀкӀаде чӀвалеб махӀилаха гьеб алжаналъул махӀ. Гьеб махӀ чӀваларила ракълида вугев капурчи чӀваралъун вугев чиясда, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасул гӀумруялда жаниб нилъее кинабниги жоялъе мисал буго. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, лакъад кана лакум фи расулиллагьи усватун хӀасанатун». Нужее дила хӀакълъунго нужее Аллагьасул Расуласулъила берциналъунги мисал, образец букӀанила. Лъиила бугеб? «Лиман кана яржуллагьа вал явмал ахира». Аллагьасдаги, Аллагьасул къиямасеб къоялдаги жиндир хьул бугеб гьев хвасарлъиялде, Аллагь разилъиялдаги, къиямасеб къоялъ хвасарлъи щвеялдаги хьул бугев чиясе. Гьанже гьедин абулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасул букӀана, тӀоцебе Аллагьас авараглъи жиндихъе кьураб заманаялда кутакалда ислам загӀипаб заманги букӀана нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги цо-цо чиясда гьадин баккизабун гурого ислам бицине, исламалъул бицине рес гьечӀеб заман букӀана. Гьанже жодоца исламалъ босарав чиясги как базе яги шагьадат битӀулеб, Къуръан цӀалулел гӀадамазда рагӀизе рес гьечӀеб заман букӀана аварагасул, рахчун гурого. Аркъамил рокъов рахчун, нахъаса кавуги рахан, кӀалтӀа охранаги тун жанир рукӀун балъго гурого, цинги дин гьабизе рес гьечӀеб заман букӀана. Дин гьабулев вихьарав чи капурзабаз, цинги жодорго цересел чагӀаз, куфруялда ругел цересел чагӀаз чӀвалел, хъолел, къварид гьабулеб заман букӀана гъозул. Ислам босаралъун ругел лагъзал кьабун, жодорго гӀагарлъи кьабун, гьагъадин заман букӀана. Гьагъаб заманаялъ жодие кигӀан кӀудияблъун бугеб къварилъи гьабунаниги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, я жинцаго гьабичӀо гьагъал чагӀазе дандитӀун жаза, я гьагъаб кутакаллъун ругел къурайшиязда гьоркьоб машгьураллъун ругел, къуваталлъун ругел ГӀумар асхӀаб гӀадинал, аварагасул инсувац ХӀамзат гӀадинал чагӀи исламалде рачӀун, ислам босарал чагӀи гъорлъ рукӀаниги, я гъозие изну кьечӀо гьагъазе данде жаза гьабизе. ГӀумар асхӀаб чанги нухалъ къватӀив вахъун, жиндир эбелги гӀодизе, лъималги бесдалъизе бокьарав чи къватӀив вахъайилан абун гьадин сверулевцин вукӀана ГӀумар асхӀаб. ВукӀаниги гъосе, цинги гьагъадинав къуватав жив кӀалъараб мехалъ, цинги доб къурайшиял хӀинкъулеллъун вугев ГӀумар асхӀаб гӀадинав, цинги Абу ТӀалибил ва ГӀабдулмутӀалибил ХӀамзат гӀадинавлъун вугев инсувац гӀадин гьагъал чагӀи гъорлъ рукӀананиги, гьагъадинал бахӀарчиял асхӀабзабазул бахӀарчилъи нилъеда рагӀанаха, гьал бахӀарчиял асхӀабзаби Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, гьагъал чагӀаз тӀоцебе ислам босарал чагӀи ругелъул, гьагъал чагӀи гъорлъ рукӀаниги, аварагас жодего зарал гьабураб мехалъги данде зарал гьабизе изну кьечӀо гьагъал чагӀазе. Гьанже гьагъаз къварид гьарун, цинги течӀого, цин ХӀабашалъе гьижра гьабизе ккана бусурбабаз. Хадуб, добаса нахъвуссун рачӀараб мехалъ Аллагьас Суракъалдасан изнуги бачӀун, Мадинаялде гьабизе ккана гьижра, асхӀабзабазги гьабизе ккана, аварагасги гьабизе ккана, хадуб кин гьабизе ккана гьижра? Жодоца гӀумруялъ гӀуцӀараб жодор магӀишатги рукъги Мадина, Маккаялда тун, капурзабаз таравур гьабизе, бикъизе, хъамизе цӀацӀа хъахъан ана гьазул магӀишатги, жалго рахъизе ккана доре. Гьанже доре щвараб мехалъ дораги Мадинаялда дадаккун дол Мадинаялъул агьлуялъ дол къабулги гьаруна, исламги босана, цинги дадаккун дозул боял цӀикӀкӀараб мехалъги, гьеб мехалъ гъорлъ-гъорлъ ругеллъун ругел, яхӀ бугел асхӀабзаби лъугьана, гьадал чагӀаз, гьадал Маккаялъул къурайшияз, капурзабаз нилъер, цинги нилъги къварид гьаруна, нилъер боцӀиги бахъана, нилъги къватӀире гъуна. Цинги нилъеца гьижра гьабун хадусан нилъер боцӀиги тӀутӀун бана, гьадал чагӀазе тӀаде кӀанцӀейилан абун аварагас тӀалаб гьабулеб букӀана гьал чагӀаз. Аварагас тӀалаб гьабунаниги, аварагас гъозие изну кьечӀо, Аллагьасул рахъалдасан изну бачӀинегӀан. Аллагьасул рахъалдасан амру бачӀинегӀан изну кьечӀо гъозие, гьадал жодое къварилъи гьабурал чагӀаз данде рахъун, жодор къуват гӀураб мехалъгицин, цинги доза данде рахъун дозие къварилъи гьабизе. Гьанже бачӀана заман, цинги къуватги гӀура, бажариги гӀуралъун бугеб заманаялъ, цинги гьеб мехалъ Аллагьасул рахъалдасан изну бачӀараб мехалъ, гьагъаз Мадинаялда сверухъ рукӀана гӀемерал жугьутӀалги, цинги батӀи-батӀияб диналъ чагӀиги, хасго Мадинаялда жаниги рукӀана жугьутӀал. Гьагъал чагӀазе щибниги ракъилда рукӀунго зарал гьабичӀо гъоз жодо аскӀор ругезе. Гъоз зарал гьабуна Аллагьасул рахъалдаса изну бачӀараб мехалъ, жодое зарал гьарурал дол Маккаялъулазде бана доз рагъ. Гьа, аскӀор ругезде бачӀо капурзабазде. Маккаялъул капурзабазде рана. Жодо жалги къварид гьарурал, жалги руххарал, жалги кьабурал дозе бана доз рагъ Аллагьасул изнулъун. Гьанже хӀужа гьечӀого, амма хӀужа гьечӀого киданиги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, киданиги капурчи чӀвачӀо, рагъги гьабичӀо. Рагъ гьабиялъе рукӀунаан аварагасе хӀужаби, мисалалъе, исламги босун, пуланаб дица нужеда цеве бицараб къайдаялъ имамул агӀзамас ритӀулеб гӀадин, исламги босун, исламалъул хӀукмабиги росун, дов бусурбабазда гьаб ислам нужеца босейилан абун, дозие дов предлагать гьаризе ритӀарал чапарзаби, дол чагӀаз чанги нухалъ лъугьана чӀварал аварагасул. Цебе букӀаралъун бугеб къагӀида буго, киса-кибего букӀараб жо буго, руцӀцӀарал хӀукуматазда билълъараб гӀадлу-къанун буго, витӀун чи чӀваларев. ВитӀун чи чӀвай, кигӀан кутакаб хабар босун вачӀаниги, гьеб жо кӀудияб нарушение букӀана. Гьединал чагӀи чӀвараб мехалъ гурого аварагас гъозеги лъидениги рагъ лъазабичӀо. Гьанже гьагъал Мадинаялда, гьеб мехалъ замана Маккаялъул агьлуялде, Мадинаялда жанир жододаго аскӀор рукӀараллъун ругел жугьутӀал, гъорлъго ругеллъун ругел, цинги мунафикъзаби, гьагъаздеги аварагас рагъ бачӀо. Нахъасан хӀалтӀулел рукӀун, жодое зарал гьабулев вукӀан, рагъ бачӀо. Гьанже ракъилда ругелъул къотӀи-къайги хъван. Амма авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасда тӀаде кӀанцӀи рачӀана дол батӀи-батӀиял Гъазватул АхӀзабилан ва Хандакълиги авла гъолда, гьаб гъазаваталда Къурайшиялги батӀи-батӀиял кьибил-тухумалги рекъон, Мадинаги сверун ккун гьаз тӀаде кӀанцӀи рачӀараб мехалъ, балъго гъоркьасан, гъоркьанго дол капур тӀаде рачӀараллъун ругел капурзабигун рекъезе рекъон, гьазда данде жанир ругел капурзаби, ягьудиял рагъизе лъугьараб мехалъ, гьанже гьеб мехалъ лъазабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьал жодого аскӀор рукӀарал, ракъилда рукӀараллъун къотӀи бихараб мехалъ, ракъилаб къотӀи бихараб мехалъ гуро лъазабичӀо гъозда рагъ. Гьал жодода дол чагӀиги щвезахъ рехун нахъе ана, гьанже гьанир хутӀларищ гьал ягьудиял, гьеб мехалъ бана гьазие рагъ. Гьадин гурого, цинги хӀужа гьечӀо, капурчиясда данде киданиги аварагас рагъ бачӀо. Гьанже нилъее бихьулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кин гьагъаб рагъ балеб букӀарабали капурзабазде. Жакъа нилъгун ракъилда ругел чагӀаз ракъун нилъер чагӀаз исламалъул цӀаралда гъоркьа, ислам гӀадамазда, халкъалда сурун бихьизабизе, исламалъул тушбабаз, исламалъул цӀаралда ругел, исламалда жанир бищун загӀипаллъун ругел чагӀи ритӀулел руго гӀадамал чӀвазеги, гӀадамал кьвагьизеги, дова хасго гъоз бусурбабазда жанир кӀвечӀеб мехалъ, дол капурзабазул хӀукуматалда жанир рилълъун, дова кьвагьизабулел руго бусурбабазул цӀаралда ругел чагӀи. Мухь гьикьун вичунасун, гьанив нилъеца тӀинив тӀалаб цӀехани, гьагъал гӀадамал кьвагьулеги чӀвалел чагӀи ратула нилъеда, гьанир рокъор ругеб мехалъ бищун дин гьечӀеллъун ругел нилъер бусурбабазул лъимал рукӀаниги, бищун дин гьечӀел рокъоса чагӀи ратула гъол. Как-кӀал жодор букӀинчӀеб. Ялъуни жодор цо эбел-инсул никахӀ-магьариялда гьоркьоб цо жагъаллъи букӀарал. Ялъуни цо цӀар тӀамун хадусалъ лъугьарал лъимал. ЦӀар тӀамун жал рукӀунелъул нилъер. Ялъуни цо насаб, аслу бацӀцӀадаб гьечӀеллъун ругел чагӀазул лъимал. Ялъуни цо как-кӀал гьечӀел чагӀазул гьагъанна чагӀи ратулел руго нилъер гъол гӀемерисел. Аллагьас цӀунаги гьагъанна жоялса. Гьанже исламалъ, цоги бихьараб, гьанже исламалъ нилъее бицана, исламалъ дила бусурманчиясул ниги капурчиясулниги хӀужа гьечӀого чи чӀваларилан абун. Исламалъ чӀвалеб мехалъ, мисалда, бусурманчи чӀвалеб мехалъ, исламалъул кинаб къагӀида бугеб? ЧӀвазе мустахӀикълъана, исламалъул имамги вукӀун, хӀукмуги къотӀун, чӀвазе чи мустахӀикълъана мехалъ, исламалъ бихьизабун буго гъочиясул гӀакъубаялда хвечӀого, хъващтӀан бетӀер къотӀизе. Гъосул хвел унтиги, къварилъиги, цинги жоги гъосда лъачӀо букӀине, бетӀер къотӀун хехго хвезавизе. ХӀайван букӀунари, нилъеда руго, нилъер руго, шаригӀаталъ нилъее чӀвазе рихьизарул хӀайванал руго, нилъее зарал гьабулел, суннатал, аварагас суннат бачӀарал хӀайванал руго. Мисалалъе, гьагъал хӀайванал чӀван борохь гӀадинал, цинги гьагъадинал, бацӀ гӀадинал, чияс зарал гьарулел рукӀунарищ? Гьагъал жалги нилъеда абулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца чӀвалеб мехалъ дила чӀвай берцин гьабейила. Мисал, кьерч лавла гьанже цо чутлаги авул цо-цояз. Гьав жо чӀвазе суннатаб жо буго. Гьанже аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо кьабиялдалъун чӀварав чиясе дила, цо хӀотӀ ударалъ чӀварав чиясе хасаб кири бицун буго. КӀиабилеб кьабиялъ чӀварав чиясе гъов кириялъул бащдаб бицун буго. Лъабабилеб чӀварав чиясе гъолъулги бащдаб бицун буго. ГӀакъубаялда хвезабичӀого гъоб гьадинго чӀвалеб мехалъ чӀвазе суннатаб жоги, чӀвалеб мехалъ гьадин берцинго гъолъе гӀакъуба гьечӀого чӀвайилан абулеб буго нилъеда. Хъолеб мехалъ хӀайванги, нилъеда жо хӀайван хъолелъул шурутӀал руго рихьизарун. Цинги кин бихьизабун бугеб? Нус рекӀара гьабейила, цо лъутлъаялъ къотӀейила гъоб габур. Лъутлъан рекӀичӀеб нусги босун, цинги лъутлъан эхехеде лъутлъан къотӀугела гъолъе гӀакъуба гьабугейила. Гьагъа буго, гьагъал жоялда гурхӀел, ислам буго гурхӀелалъул дин. Ислам буго рахӀматалъул дин. Ислам гьечӀо цинги чӀваялъулги, хъоялъулги, гъол гьагъанилъул дин. ГӀемерисел ислам лъаларел капурзабазда бусурманчиян абураб мехалъ, гьагъал представление бачӀунеб буго, цинги жакъа витӀун бугеб гьаб унти сабаблъун, гӀадамал чӀвалел, хъолел, кьвагьулел чагӀи рукӀун гьелъун. Жакъа нилъ руго гьаб росу жани, босулел руго, чан сон бугеб нилъер ислам биччараса? Ругищха нилъеца цоцал чӀвалел, хъолел, рохулел гьечӀого нилъеца? Гьеб жо нилъер исламалъул жо гуроха. Гьеб жо цинги нилъеда бичӀчӀизе ккела. Нилъеца гьагъаб жо къоригӀун буго, дин гьечӀел гӀадинал, дин загӀипал гӀадинал чагӀазда нилъер исламалъул берцинлъи, тӀабигӀат бихьизабизе къоригӀун буго. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цо тӀабигӀат берцинлъиялъ аварагас капурчи исламалде вачӀинавураб цо къиса бицина нужеда. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо нухалъ цо пуланалъун вугев чияс, ДугӀсур абулев чи вуго гъов, хадув асхӀаб лъугьана гьав чияс, цо аварагасда данде рагъизе бо гӀунцӀулеб бугелаги рагӀун, Аллагьасул рахъалъа букӀаралъидал аварагасе Жабраил малаикги витӀун лъазабулеб букӀаралъидал аварагасда кинабниги жо. Авараг вахъуна боги бачун, гьагъаб пуланаб кьибил гьасда данде бо гӀунцӀулелъун вугев чи вугев кьибил тухум бакӀалде къотӀи вахъуна авараг боги бачун. Гьанже гъол Гьасда данде бугӀункьун рукӀарал чагӀи, гъол къотӀи рахъиналде тохлъутӀаго аварагги богитӀараб бачӀараб мехалъ, риххун, лъутун, щущахъ риххун, мугӀрул щобазде уна гьал чагӀи. ГьитӀинаб кьибил тухум буго гъо, бакӀ-бакӀалдаса кьибилал ракӀарулел чагӀи. Гьанже гъоги щущахъ риххун ругелъул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, сапаралда вукӀаралъул хьи бахъизе асхӀабзабиги рахъ-рахъал чӀун цо гъотӀода гъоркь гӀодов чӀун рукӀун руго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, живго, живго цохӀо. Гьанже гьагъав дугӀлъулев чи вахчун балъго, живго цохӀо авараг вихьараб мехалъ, доваса балагьараб мехалъ, вачӀине вачӀун, хвалченги букӀун буго аварагас гъоб гъотӀода бан. ХващтӀа нахъаса вилълъун хвалченги босун, цеве чӀун вуго аварагасда, гьанже лъица дила мун жиндаса цӀунулев? Абун, аварагас цеве чӀун вуго гьав чи. Аварагас абун буго, Аллагьас цӀунулев жив дудаса. Аллагьас берунав чи вукӀунарелъи Аллагьас цӀунулев абун. Вугев ватани ахӀейила хадурго БетӀергьанасда, мунго цӀунизейилан абун хьвагӀулев вукӀун хвалчен вачӀун Жабраил малаикас кьабураб жоялъ бортизабун гъосул хвалчен. Бортараб хвалчен хвапан босун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже аварагас гьикъун буго гъосда, мун лъица дила жиндаса цӀунулев? Живгоги кин жинхъа бортараб, щиб ккунел лъачӀого виххун ккун гъоги вуго, хвалчен аварагас щвараб мехалъ, виххун, багӀалъун, хъалъун кьеги тӀун лъугьараб мехалъ аварагас абун гъосда, мун лъица дила жиндаса цӀунулев? Лъицани цӀунуларилан абун гъос. Вилълъайила дица мун виччан толев вугила жакъа. Гьаб исламалъул жо, виччан толев вугила мун, виччан толев вугила жинцали виччан толеб мехалъ, гьаб бакӀал кантӀунго жинцаго гъо чӀвазехъан вукӀараб куцги. Цинги гьас жинда тӀад квешлъи батараб мехалъ, жив тараб куцги, гьаб жоялъ рекӀее асарги гьабун, шагьадатги битӀун исламалде вачӀун вуго гьав чи. Гьав чи лъун вуго аварагасул асхӀаб. ДугӀлъур буго гьесда цӀар. Гьагъадиналъунги лъугьа-бахъинал нилъер тӀабигӀат исламияв чиясул тӀабигӀат-гӀамалалъ ислам буго берцинаб тӀабигӀаталъул, исламияб жо берцинаб тӀабигӀат буго тӀубанго. Берцинаб тӀабигӀат-гӀамалалъ гьагъаб жоялъ чӀала гӀадамал исламалде. Гьанже аварагасе кина-кина зарал гьарулел рукӀарал къурайшияз. Мисалалъе, Маккаялда вугеб заманаялъ байбихьудаго аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул бищун кӀудияв тушман щив вукӀарав лъала нилъер гӀемерисезда. Къурайшиязул, капурзабазул. Абу Жагьл вугинищха? Гьанже аварагасулгун гӀагарлъиги букӀун, аварагасул тӀабигӀат-гӀамалги лъан, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги авараг ваккизе вачӀунелъи лъан, цо къоялъ аварагасе кӀудияб гвенги бухъун жиндирго рукъалъул кӀалтӀа. ТӀад маскировкаде тӀаде жоги рехун, хабар биччан буго Абу Жагьлица жив унтун вугилан. Гьанже авараг ваккизе вачӀинчӀо чӀоларелъул, вачӀун вукӀун вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосде ваккизе рокъове. ВачӀун Жабраил малаикас лъазабун буго, дуе хӀила ургъун бугила нахъвуссайила Бичасул авараг. НуцӀи кӀалтӀе щварав, щолев вугев авараг нахъвуссун вихьараб мехалъ, векерун кӀанцӀун дов гъов гвенине ккезавизе бугеб гӀишкъуялъ. Хадув ахӀтӀун вачӀун вуха векерун дов Абу Жагьал, ле, МухӀаммадила, мун щайила нахъвуссунев, вачӀайила гьанивейилан. Досда ахӀизе вачӀун вукӀарав чи векерун унев вукӀарав чи живго ккун вуго гвендиниве. Гвендиниве ккун гъварида букӀун вуго гвенд къотӀи вахъине кӀолареб. Гьанже вачӀун аварагас жинца квер, гьав жиндие къоргъун букӀин, Жабраил малаикас жиндаги бицарав, цинги жиндие заралалъе ургъулев вукӀаралъиги бицарав чи, гьагъав чи гьагъабго гвендине лъан ккараб мехалъ аварагас вачӀун къотӀи вахъун вуго гьав. Гьагъав щибизе гъос гьабураб? Гьагъав чи исламалде вачӀиналде хьуллъун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъал жиндие къварилъи абулеб мехалъ, ГӀумар асхӀабго бусурманлъиялде, аварагас гъозие киданиги квешаб дугӀа гьабулароан. Аварагас дугӀа гьабулаан, цинги гьагъав Абу Жагьалдаги нилъер цӀар, Абу Жагьал абун гъосда жагьиллъиялъул эмен абун жо буго, гъосда цӀар кличка буго гъосул. Гъосул цӀар хӀакъикъаталда ГӀумар букӀана. Гъо аварагас дугӀа гьабулаан, гьав кӀиявго ГӀумар цояв исламалде вачӀиналъун ислам тӀадегӀан гьабейилан. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялъул къурайшияз къваридги гьавун, къабулги гьавичӀого, цинги чанги къварилъи гьавуна аварагасе. Аварагасул мадугьалихъ вукӀана цо капурчи, гъосул нуцӀи кӀалтӀе гъвес рехунго толарев. Цинги КагӀбаялда аскӀов как балеб мехалъ, цо нухалъ гъов вараниялъул къинтараб мехалъ къотӀи бачӀунеб жо букӀунари чороклъи, гьаб жо горбоде рехана аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Как балеб мехалъ суждалда тӀаде чӀун чӀвазе лъугьана авараг. Гьеб мехалъги аварагас гьал чагӀи исламалде рачӀинарейилан абун Аллагьасда гьарун гурого, гьагъазе данде къуват бугевлъун вугел жиндир асхӀабзаби нахъасан, мисал, къаси мехалъ лъицаха гьункъилев вачӀун цо чиясул жиндир зарал гьабурав чиясул миналда цӀа лъезе. Рес букӀангури. 10-ги, 15-ги, 20-ги, 30-ги асхӀаб букӀана гъосул, гьал чагӀаз къварид гьарулеб мехалъги гьав жоги бахчун хӀехьон чӀун. Жодее зарал гьабунани данде лъикӀлъи гьабун. Гьанже доб Маккаялъул агьлуялъ гьадин къваридги гьавун, ТӀаиф абулеб шагьар буго, Маккаялда гӀагарда бугеб шагьар, гьеб шагьаралда эбелдухъан гӀагарлъиги букӀун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вахъуна. Гьанже гьал чагӀазаги исламги босун цо кумек гьабилародалан хьулалда дол ТӀаифалъул агьлуялъухъе. Гьанже ТӀаифалъул агьлуялъе гьаб бугеб къайдалда исламги бицуна, исламалъул берцинлъиги тӀабигӀат-гӀамалги бицуна, исламалъ тӀалаб гьабулеб Аллагь цо гьавиги, цинги как байги, кӀал кквеги, гъомехалъ гӀарабиязда жаниб тӀибитӀараб жо букӀана, чӀаго ясал ракьулъ рукъулаан гъоз, чияр бихьинчиясулъ йикӀине яс чӀухӀиялъ кутакалха, чияе росасе кьезе яс теларил абун, гьаюра яс чӀаго хабалъ рукъула, гьагъаб жоги бегьунгутӀиги, гьагъадинал гъозул хъанчие лагълъи гьабиги, гъоз гьабулукӀарал квешал тӀабигӀаталги гьаб жоялдасаги нуж руса, Аллагьас нуж, Аллагь цо гьавиялдеги ахӀулев вуго, какги баялде, кӀалги кквеялде, бусурман мадугьаласулги, диналъул вацасулги хӀакъ цӀуниялдеги ахӀулев ругил абун гьадин, ислам гъозие предлагать гьабизе армахалъ ТӀаифалъул агьлуялъ, цинги дурго рукъалъул агьлуялъ къватӀив гъураб мун гьанив щвезе вачӀун вугилиги абун, тӀаде цинги жодорго гӀабдалзабиги лъималги тӀамун ганчӀица чӀван, нахъе лъутизавун вуго. Гьанже лъутизавун вуго гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемераб щвараб ганчӀица, цинги бетӀер бахчулев вукӀун гъос, черхалда гъо ганчӀал щун чвахулеб бохдулги рукьаги бидул чвахулел рецӀулел рукӀун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гъоса лъутун унаго, цо кӀиго ягьудиясул ахикьа кӀанцӀун вуго гъозаса лъутун ворчӀараб бакӀалда свак чучизилавун вачӀараб мехалъ, гьанже гъобалда гӀодовги чӀун, гъов вихьун вуго, сапаралъул чилан гъо кӀиго чияс лагъ витӀун гъосул вакӀун вуго, цо ГӀаддасилан лагъ вукӀун вуго гъосул ва. Гьагъо лагъ вачӀун вуго гьасе цо кваназ жоги босун витӀун. Гьанже гьас абун вуго гъоса, гьас гъос кваназ жо бачӀараб мехалъ аварагас «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абун, бисмиллагьги лъун, гъов жо цӀалулел гӀараб мехалъ, кваназ байбихьулел гӀараб, гьаб жо щиб дила, гьаб щиб дила дуца абулеб цо батӀияб жо, цинги я нижеца, я нижеда цере рукӀарал чагӀазул насраниял диналъул жо вукӀун гъола, цогидал диназул чагӀаз абуларе гьаб щиб жо дила абун, гъов интересоваться гьавураб мехалъ гъов чиясда цинги бицун буго, аварагас исламги гъосе предлагать гьабун буго, исламалъулги бицун буго, цинги исламги босун буго гъов чияс. Гьанже гьагъаб бакӀалда ахикь, гъотӀоде хӀехьги гьагъо лагъ вачӀиналде, тату хвеялъ, гъотӀол хӀехьалде мугъги чӀван, Аллагьасда гьардолун вуго гъов, Аллагь БетӀергьанилаха, лъидейилаха дуца жив тӀамун толев вугев, дун цинги къварид гьавулев тушманасейищила тӀамун толев гӀадин гӀемераб дугӀа гьабун буго, гьабго щинаб къварилъиялъул жиндие ургъел гьечӀилаха, БетӀергьан Аллагь, гьал чагӀи дуца жинтӀа ццин бахъун тӀаде тӀамун ратичӀунилан абун, гьав дугӀаги гьарун вукӀадго, Аллагьас витӀун вачӀунев вуго Жабраил малаик. Аллагьасул рахъалъан амруялъун щвалила жив духъе, Аллагьасул амру бугила, цинги бокьани жинца гьал кӀалагъоркье чӀвазарилила гьал чагӀи. Цинги дуца дур амруялде дуда нахъвилълъайилан абун Аллагьас ихтияр кьун витӀун вугила жив. Цинги дуца амру гьабейила, дуца малъараб гьабизе бугила. Бокьани ганчӀил цӀад балила гьазе, бокьани кӀалагъоркье чӀвазарила, бокьани кӀиябго мегӀер данкьабизабун, лъугӀизарила, хӀуртуйнабила шагьаралъулги гьаб агьлуялъулги. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб къварилъи гьабурав аварагас щиб абун гъоза? Гьабугейила, дун хьул бугила жиндир, гьазул мугъзал гьодазаса гьасул наслабигӀаги Аллагьги ритӀухъ гьавулев, аварагги ритӀухъ гьавулев лъуналда хьул бугила. Бихьулеб бугищ аварагасул исламалъул цинги гӀадамасде букӀун бугелъун бугеб отношение? Цо нухалъ Мадиналда гӀодов чӀун вугев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги цо жаназа босун вачӀунев вуго аварагас цересеб гӀебеде. Ягьудиялги рукӀаралъидал авараг Мадиналде вачӀана гьадозда гъорлъ. Жаназа босун унеб авараг асхӀабзабазда гьоркьов чӀарав авараг тӀаде вахъунев вуго. АсхӀабзабаз абулеб буго: «Я Бичасул аварагила, мун щай дила тӀаде вахъунев, гьабила жугьутӀасул жаназа бугила гьаб». Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Инсан гурищила гьев вугев, инсан кӀодо гьавизе ккеларищила?» Жиндир диналда гьечӀев, диналъул бищун кутакал тушбабил абулел чагӀи руго ягьудиял. Гьагъав ягьудиясул жаназаялъе гӀоло тӀаде вахъун вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьагъадинаб инсанияталде цинги адаб-хӀурмат бугеб жо буго ислам, нилъер ислам. Гьагъаб ислам жакъа сунун бихьизабулеб буго цо хасаллъун ругел, цинги батӀияллъун ругел диналъул тушбабаз, нилъеда жанир ругел чагӀиги кверде росун, гӀарцудалъун росаниги, аскӀоб мутагӀиллъи гьабизе росаниги, цинги гьагъаб жоялъ нилъ мекъи рехулел руго. Цинги жакъа нилъер бацӀцӀадалъун бугеб дин гьабулел чагӀиги капурзаби гьаризе тӀамулел руго гъол. Нилъедаго гъорлъ ругел, нилъерго наслаби тӀамулел руго, гӀолохъана молодёжь тӀамулел руго, идеология хисизабун, цинги дова къотӀи руго, гьаб вагьабиятазул аслу бачӀана, дол Англиялъги цинги доб батӀиялъунги хӀукуматаз, доб Османский империя бугеб заманаялъ, гьалъул аслу буго, цинги доз гьаб Османский империялъ жо цӀакъ кӀудияб хӀукумат букӀун гьеб. Гьеб тӀаде кӀанцӀе лъугьана вахъ, бусурбабазул цолъиги, цо чиясда нахърилълъинги, гьезие хвел бугеб, дол чӀаго, капурзабазе чӀаголъиги дуниялги бокьулеб гӀадин хвел, Аллагьас нухда хвезеги бокьулеб куц бихьараб мехалъ, гьагъал чагӀи кверде росугунтӀи, росекӀунгутӀи лъан, гьагъал чагӀаз хӀукму гьабун буго, Гьал чагӀи нилъеда яргъилаб къуваталдалъун кверде росизе кӀоларо, нилъеца гьал чагӀи жаниса рикьи ккезабун гурогойила абун, гьал чагӀаз цинги ритӀана гӀемералъун ругел, батӀи-батӀиялъун ругел чагӀи ритӀана, цинги исламалъул хӀукуматалда жани бусурбанал цӀаралги росун, капурзаби, ислам изучать гьабизе, щиб бакӀалдаса ислам жагъаллъи гьабизе рес буго исламалъе, рикьи ккезабизе, идеологиялда жаниб букӀаниги, гьабулеб гӀамалалда жаниб букӀаниги, рикьи ккезабизе бакӀал цӀехел ритӀана гьал чагӀаз гьал чагӀи. Гьал чагӀаз ислам лъазабуна нилъеца лъазабулелдасаги цӀикӀкӀун. Исламалда мутагӀилзабазул сураталдаги чӀана. Исламги лъазабуна гьал чагӀаз. Гьанже жагъал гьагъаз балагьана, исламалъул гӀалимзаби рукӀунелъул цо-цо гӀалимзаби цо даб чӀухӀи бугел рукӀуна, гӀилму цӀаларал чагӀи цо-цо. Гъодиналъун ругел цо высокомерие бугеб, тӀабигӀат чӀухӀараб хъачӀалъун ругел чагӀи ралагьана гӀалимзаби. Гьагъал чагӀазда гьоркьор суалал кьун, дуаса кьун, гьаниса кьун, гьаб ислам жагъал гьабизе рес бугеб бакӀалдаса суалал кьун, цинги гьагъал чагӀи къосинарез лъугьана. Жакъа, диналъул вацал, нилъеда ратула Аллагьасул аяталги рицун, аварагасул хӀадисалги рицун, нилъер исламалда халкъ ахӀулел чагӀи ратула. Жодоцаго Аллагьасул аятазулги аварагасул хӀадисазулги рицун, цинги гьеб исламалда халкъ ахӀулел чагӀи ратула. Нужеца гьеб кинабниги бицунеб жоялъе Къуръан-хӀадисги хӀужа бачун кӀалъалел чагӀазда нужер щаклъика. Щай, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман фассарал Къуръана бирайигьи, фалятабавваъ макъгӀадагьу минан нар». Щив чи вугониги, жиндирго гӀакълуялдалъун, пикруялдалъун Къуръаналъул тафсир гьабизе лъугьарав чияс дила, гьев чияс жиндиего жужахӀалда чӀолеб бакӀ балагьейила абураб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже нилъер аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун лъинкӀаб къарну букӀан бугила жиндир къарну, хадур ругила жинда хадусел, хадур ругила жинда хадусеб. Ай, бищун лъинкӀаб къарнули авла 100 сон бугила жив вугеб заман, хадусеб заман, хадусеб 300 сон рехсон буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда. Гьеб кколаха аварагасул асхӀабзабазулги, табигӀиназулги, салафу-салихӀазулги заман. Гьеб табигӀиназул заманалда рукӀарал чагӀи руго нилъер ункъавго мазгьабалъул кӀудияв имам. Гьел имамзаби рекъон руго, нилъер гӀалимзаби, нилъер умматалъул имамзаби рекъон руго, гьев ункъавго имамасдасаги хадуб, и мужтагьиду мутлакъ, жинца Къуръан-хӀадисалдаса хӀукму босулевлъун вугев чи вукӀине рес гьечӀолъиялда. Щай, Къуръан-хӀадисалдаса хӀукму босулев чиясе къваригӀуна хасал шурутӀал. Хасал шурутӀал руго Къуръан-хӀадисалдаса хӀукму босизе ккани. Нилъеца Къуръаналъул магӀна кинха гьабулеб? Нилъеца Къуръаналъул магӀна гьабула, нилъеда цере рукӀарал гьал чӀахӀиял имамзабаз гьабураб магӀна бицунел чагӀи руго нилъ. Гьагъаз босизе босун ункъавго имамасги, гьав имам заманалъ рукӀарал асхӀабзабазги, хулафаазги, табигӀиназги, гьел чӀахӀиял имамзабаз къотӀи боси босун лъун буго нилъехъе, Къуръаналъул магӀна босун цебе лъун буго, тӀокӀ лъун буго, кваназе цебе квин лъолеб гӀадин. Гьагъаб жо кваназе бикьулел, гӀадамазе бицунел чагӀи нилъер гӀалимзабиги руго, гьагъаб жо кваналел чагӀи нилъги руго. Гьалдаса кваналел чагӀазул мисалда руго чагӀи нилъги руго. Гьанже гъоб нилъер гӀалимзаби рекъон вугеб мехалъ гьагъазасе хадур Къуръан-хӀадисалдаса хӀукму босизе цинги бажарулеллъун ругел чагӀи рукӀунарил абун. Щайгурелъул, аварагас гьанже гьеб жо битӀараб бугищ гьечӀищ? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир умматила цинги къосиналда рекъоларила. Гьел уммат тӀад рекъараб жо къосин букӀине рес гьечӀо. Гьеб жо ккола аварагасул суннат. Гьеб жо нилъее нух буго. Цинги Къуръан-хӀадисалдаса хӀукму босулел чагӀи, гьел чагӀи руго цере рукӀарал чагӀи, гьез бицараб жо, кьураб хӀукму бицунел чагӀи нилъги руго. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъа бахъине бугила цо къавм, цо халкъ бахъине бугила жодоца Къуръаналде халкъги ахӀулеб, амма жодоцаго Къуръан мугъзада нахъе рехулеб. Къуръаналда гьадин буго, Къуръаналъ гьадин абун буго, Къуръаналъ додин абун бугил абун, гӀемерисел гьез Къуръан-хӀадисалдасан гьаб заманалъ рахъулел молодёжалъ Къуръан-хӀадисалъул хӀужабиги рачун, нилъ къосинарул чагӀаз нилъее рачуна хӀужаби, муташабигьиял аятал рукӀуна. Муташабигьиял аятал ккола жодор жагъаллъи бугеб жо бичӀчӀизе захӀматал, путаница ккезе рес бугеб бакӀал ругел аятал. Гьал аятал рачуна гӀемерисел хӀужаялъе. Гъол гьал аятазул цинги магӀна гьабизе ккани, гьав чиясда лъазе ккола гьаб аят кида рещтӀараб, сундул хӀакъалъулъ рещтӀараб, цинги кинабниги сабабу нузул лъазе ккола, гьаб рещтӀиялъе сабаб лъазе ккола. Мисалалъе, лъазе кколеб батичӀунани, цо мисал бачина. Аварагас исламалъул байбихьуда гьекъолеб жо хӀарам гьабун гьечӀо. Гьекъолеб жо хӀарам гьабун гьечӀо, цо заманалсан цо асхӀабзабаз цинги гьекъолеб жо, мехтулеб жоги гьекъон, жамагӀат гьабун как балеб мехалъ сурат мекъи цӀалана какилъ. Хадуб хӀарам гьабуна гъо жо. Жиги бакӀ бихьун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун лъидал гъоб цинги хӀарам гьабураб гъоб жо, гьекъолеб жо. Гьединго, Цо-цо аятал руго Къуръаналда насху гьабурал. Насху гьабулел ккола тӀубанго цӀалиго Къуръаналда жаниса нахъе росарал. Цо-цо руго аятал, жиндир цо аяталъ цо аяталъ магӀна хисизабураб. Цебе букӀараб аяталъ цо хӀукму кьолеб, гъолда хадуб цоги аяталъ гъолъул цӀали гъобаго хутӀараб, хӀукму хисизабурал аятал руго. Гъодинал жал нилъеда лъаларо, гъов жо лъазе ккани гъолъие агьлу къоригӀуна, агьлуялъего хасал шурутӀал, цинги гьагъаб жодоца халкъ исламалде аварагас абухъе, исламалде, Къуръаналде халкъги ахӀулев, жодоца Къуръанги мозалда нахъе рехарал чагӀи рахъин ругила абулего аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нахъ заманаялъ. Къуръан мозалда нахъе рехараб магӀна щиб кколеб? Жодоца Къуръаналда гӀамал гьабулареб. Жакъа нилъер Къуръаналъ чи чӀвайиланищ абулеб бугеб, бикъейиланищ абулеб бугеб, гӀадамазухъа боцӀи хӀакъ гьечӀого бахъейиланищ абулеб бугеб? Жакъа пикру гьабе нужеца босун. ГӀадамазухъа, цинги ниж диниял чагӀил абун жакъа дун лъугьанани, жамагӀаталда дирго боги гӀунцӀун, гьасухъе даран-базар гьабулевги, досухъаги асухъаги боцӀи бахъизе дун динев чийищ вукӀунев? Имамищ вукӀунев? Бусурманчийищ вукӀунев? Дие гъоб хӀалалайищ вукӀунев? ХӀакъ гьечӀого щваралъунги боцӀи, гьеб жо хӀарамаб гьечӀищ? ХӀарамаб боцӀи кваналев чи жужахӀалъул цӀаялъе мустахӀикъав вугилан абулего авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀарамаб гьан боцӀи кванан гӀуралъун бугеб гьан, чорхол гьан жужахӀалъул цӀаялъ бухӀизе рекъараб вугилан абулего авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединаб жо бугелъидал, гьеб исламалда жаниб бугелъун бугеб чӀвай-хъвайги гьеб жоги, диналъул вацал, гьеб жо нилъер исламалъул жо гуро, цинги нилъеда бичӀчӀизабизе букӀине нилъеца, ислам гӀадамазда бичӀчӀизабила, Аллагьасул кумекалдалъун нилъер берцинал тӀабигӀаталдалъун. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги ислам бичӀчӀизе, исламалъул нухги кквезе. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.